Hai teman-teman, aku Fan Fox, dan hari ini kita bakal bahas hewan paling gemas panda. Panda itu rakus banget. Mereka bisa makan bambu sampai 12 jam sehari. Bayangin kalau kita makan seharian. Wah, perutnya bisa meledak. Hahaha, mereka juga suka main dan berguling-guling kayak bola bulu raksasa. Siapa di sini suka main kayak panda? Bayi panda lahirnya kecil banget, seukuran botol susu, tapi nanti bisa tumbuh besar dan super imut. Dan kalau udah kenyang, panda suka tidur santai di pohon. Gimana? Lucu banget kan? Komen di bawah kalau kalian suka panda. Jangan lupa like dan subscribe buat fakta hewan lainnya. Bye-bye!